Na siaherhmi hrang thlacam ni 27nak. Thesalon kuat khat, bung 1, cang 8 in cang 10. Ziangahtile Bawipa ih thu cu nanmah ih hnen ihsin Macedonia le Akhai peng khuazakip ah a thlen lawng si loin Pathian nan zumnak thu cu khuaza ramkip ah a thang a si. Kanmah ih sim rero hman a ṭul lo. Nan zumnak thuhla a rak theitu pawl hmuahhmuah in kan lo tlawn lai ih in rak cohlan zia, milem pawl nan tlansan ih Pathian nan pan zia, a dikmi le a nungmi Pathian rian ding ih nan pan zia tla an sim ih, vancung ihsin a Fapa a ratnak ding nan hngahnak khal an sim a si. A Fapa Jesuh cu thihnak ihsin a thawhtermi le a ra dingmi Pathian thinhennak ihsin in runsuaktu a si. Hi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacamsak aw. Ka Pa, Thesalon khua zumtu pawl duhnun zia Paul in a sim vekin ka duhdawtmi hi nangmah zumtu si ve hram dingin ka lo dil a si. Thesalon khua zumtu pawl cu an milem biaknak an tlansan ih a nung Pathian nangmah rian in an nun an pe. Rawngbawltu pawl thawn hna an ṭuan tlang ih Paul in a lawm vekin ka duhdawtmi ih nun hi run thleng hram aw, ka Pa. Amah le mah cu milem bia ah a ruat aw lo ding. Sihmansehla a nitin nun zoh tikah sumpai, lennak, hminṭhatnak, thuneihnak, nunphung le leitlun thil ah a caan hmuahhmuah a pekmi zoh tikah nangmah hnakin thupi sawn ah retmi a nei ringring ti a fiang. Ka Pa, a nun pe in a hawl reromi leitlun thil pawl hi thihpi, nunpi tlak, biak tlak zianghman an um lo. A ziamrel cing dingmi an si zia run theiter hram aw, ka Pa. Cuticun nangmah lam hoi in nangmah riantu ṭha, lawmtlak dungthluntu ṭha si ve hram seh, ka Pa. A milem biakmi tlansan in nangmah riantu ṭha, a nitin nun ah nangmah thupi bik ah rettu, nangmah rian in na kawhhran rian in a nun ah thupi bik ah a retmi thleng in Pathian nung nangmah riantu ṭha ah canter hram aw, ka Pa. Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.